Травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрне хута янӑранпа 10 ҫул ҫитрӗ. Ӗҫӗ-хӗлпе Раҫҫейре пысӑк сум ҫӗнсе илнӗ сыватмӑш ӗҫченӗсем ҫак ятпа саламсем йышӑнчӗҫ. Ҫил арманла ҫаврӑнса ура хуҫса ташлама ҫирӗп сывлӑх пулмалла. Тӗрӗс-тӗкел пулнӑ чухне ку йывӑр мар. Асат хуҫса антарсан, амак пырса ҫыпӑнсан шур халатлисем ҫӑласса шанмалли кӑна юлать. Ачасем, например, церебральный параличпа килеҫҫӗ. Вӗсене вот самый-самый ӗнтӗ вӗсене шеллес килет питӗ. Вот. Аслисем ытларах ӗнтӗ артроз, артрит чирӗсем вӗсем шӑмӑсене разрушать туса пыраҫҫӗ. Камӑн ҫул ҫинче авари хыҫҫӑн сусӑрланса юлать. Пирӗн пата Тутарстанран, Мари Элтан, Ставропольтен, Башкиринчен тата ытти юнашар регионсенчен те килеҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Сывлӑх ятлӑ наци проекчӗпе хута янӑ сиплев ҫуртӗнче кунне 30 яхӑн операци туса ирттереҫҫӗ. 10 ҫул каяллах Николай Николаева шанса панӑ сыватмӑшра ҫулталӑкне 5-6 пине яхӑн ҫынна сиплеме тӗллев лартнӑ. Кун валли паянхи кун таппипе ӗҫлекен хатӗрсене те вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ кӳршӗ тӑрӑхсенчен пуҫласа Кавказ, Ҫӗпӗр, Инҫет Тухӑҫ таврашӗнчен килекенсем те пур. Питӗрти Роман Вреден ячӗллӗ ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн профессорӗнчен Рашид Тахиловран вӗренсе юлнӑ вырӑнти тухтӑрсем хӑйсен ӗҫне малалла та чыслӑн пурнӑҫласа пыма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.